Orsamentu tinan 2023 ho montante 3,2 bilhões ezekuta la hotu, governu foun bele kontinua ezekuta. Kestaun ne'e fó sai husi deputadu Dário Madeira ba STL Kinta ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili. Nia husu ba governu atu ezekuta hotu osan ne'ebé mak iha. Osan ne'e hanesan be Ministériu Finansa esplika ona. Osan ida 3,1 bilhões ne'e la'ós hotu-hotu osan ne'ebé foti husi Fundu Mineráriu nian, maibé osan ba ne'ebé foti husi Fundu Mineráriu 1,1 bilhões e tal de'it. Tanba ne'e, ita husu para governu ninia kapasidade ezekusaun, maske ami bankada governu, maibé ami husu governu ninia kapasidade ezekusaun. Labele sasán hotu-hotu paradu, maibé husu para tenke aselera, aselera nia ezekusaun ba povu nia di'ak. Iha biban ne'e, deputadu Cornélio Gama LCT hatutan, orsamentu boot, maibé hanesan governu ezekuta la hotu, bele fila ba kofre Estadu ka governu foun bele kontinua ezekuta. Osan ne'e tenke gasta hotu, tinan ida mai fali de'it, mas agora ba rai fali ne'e, sempre ne'e rai fali ne'e, di'ak la hasai tiha, porque ba rai fali osan ne'e fó ba sira atu ba servisu ba nasaun ida-ne'e. Balun ida-ne'e, atan fali governu. Entaun, sira la iha prátika di'ak liu, ita fali seluk para lori osan, Estadu nia osan, hala'o para atu bele. Madalena Horta, Santina Castro, STL News.